Мамын асаркьа ахаҿсахьа анаба, шьапыла амшә инагәҭас, ԥшьшьала иара унаԥшишь, иҳәеит, иубо сымш сызкәыхшоу, закә хаҿсахьоузеи анаҟа иаҳнарбо, закә кәылго-мылго гәроузеи асахьа алакҭа, са сакәзаргьы сҽыхәарны сҽысуан зынӡа. Қьамал Бичваиа уажәы алакә даԥхьоит, аха алакәқәа раасҭа ажәеинраалақәа рыԥхьара бзиа избоит, иҳәоит иара. Ахәыҷы иааӡараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит ашәҟәқәа. Урҭ рҿы иуԥыло афырхацәа ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоуп, мамзаргьы иҿыцу даҽа дунеик рзаанартуеит. Ашәҟәқәа иргәылаҵәаху ахҭысқәа рыла ахәыҷы ацәгьеи абзиеи реилыргараҿы ицхыраагӡоуп. Леон иакәзар, алакәқәа бзиа ибоит, уимоу, амультфильмқәа данрыхәаԥшлак еиҳагьы ринтерес шьҭихуеит. Сара аԥсуа литература саԥхьоит, аурыс литература саԥхьоит, алакәқәа мақәа саԥхьоит. Сара исгәаԥхоуп Айболит алакә. Избан изугәаԥхо? Сара мультик сахәаԥшын, нас саԥхьон. Аԥсуа хәыҷтәы литератураҿы ирацәоуп алегендақәа, алакәқәа, ажәабжьқәа, ажәеинраалақәа, аповестқәа. Ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз арҿиаҩцәа русумҭақәа еиҵагылоу аҿар рзы хшыҩрҵагоуп. Ажәҩан цқьазар икасказуа, амра ԥхозар ихааӡа, иҟәандаӡа аԥша анасуа, ҳажәа цозар хараӡа. Уан ахцәышла згәаҵа иҭоу, ба боуп урҭқәа зыбзоуроу. Ахшыҩ ԥшәымоуп, аҵара сасуп, ахшыҩ аҵара иаԥыҭазар, нас имаҭәахәуп, ахшыҩ уасхыруп, аҵара убра ишьақәырӷәӷәоуп, ауасхыр кәадазар, аҩны шәарҭа дууп. Мшаԥымза 2 рзы жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рышәҟәы амш азгәаҭара машәыршақә иҟамлеит. Уи аҽны диит еицырдыруа алакәқәа раԥҵаҩы Ганс Христиан Андерсен. Иара иҩымҭақәа ирныԥшуеит агәыразра, ацқьара, афырхаҵара, ауаҩы ибзиабара. Ашәҟәы ауаҩы идунеихәаԥшышьа арҭбаауеит, ихатәы бызшәала дхәыцуа, дыҩуа дҟалоит, убри аҟнытә ашәҟәыԥхьара зегьы ирыцкуп. Мшаԥымза 2 адунеи зегьы аҟны жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рышәҟәы изламшо ала, иҳаӡбеит ақалақь аҟны ахәыҷтәы шәҟәыԥхьарҭа ҳаҭаарц. Ахәыҷқәа ирызку анҵамҭақәа рыла ибеиоу ҳаԥсуа литература азҿлымҳара ахьынӡамоу аилкааразы. Араҟа аус зуа ахәыҷқәа ашәҟәқәа ирыԥхьом, уи азхьаԥшуам ҳәа иҟоу агәаанагара иадгылаҩцәам. Дара излазгәарҭо ала, аҭааҩцәа азҿлымҳара рырҭоит аҳәаанырцәтәи алитература еиԥш аԥсуа литературагьы. Ахәыҷқәа даара иазҿлымҳауп ашәҟәы аԥхьара, ашәҟәы аҭаацәагьы иазҿлымҳауп, иааиуеит, иргоит. Асиа рырҭоит аԥхынра, адҵақәа зегьы арҵаҩцәа ирырҭо инарыгӡоит рҭаацәагьы даргьы. Ашәҟәы аԥхьара бзиа рбаӡом ҳәа рымҳәароуп ахәыҷқәа, даара иазҿлымҳауп. Иаԥхьо рацәаҩуп, ирацәаҩуп, иамԥхьогьы аҭаацәа иазыҟарҵоит, ирарҳәоит, ирабжьаргоит, ашәҟәы шәаԥхьароуп, гәаԥхарала ирыман иаауеит ашәҟәқәа аҭаацәа, иҳазҵаауеит, ишәҭахума ашәҟәқәа каҳажьыр ҳҭахӡам, ишәыдышәкыл ҳәа. Ԥарада, шьарада иааган иҳарҭоит. Иҳадаҳкылоит, илаҳхуеит, ҳара иҳахәо, иаҳмыхәо, егьырҭ ираҳҭоит, ҳааигәа-сигәа иоу аԥҭекақәа рҿы, убыс цәгьала иҳацхраауеит ауаа. Аԥсуа хәыҷтәы литератураҿы аҭыԥ ду ааныркылоит Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәыблиа, Борис Гәыргәлиа, Платон Бебиа, Алықьса Гогәуа, Таиф Аџьба, Кәымф Ламиа уҳәа рҩымҭақәа. Ахәыҷтәы шәҟәқәа рҭыжьраҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуаз аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд акыр алагала рацәоуп. Араҟа иҭрыжьуаз ашәҟәқәа рхаҭабзиара ҳаракын, иақәнагоз сахьа ԥшӡала иҩычан. Ҳара аԥсуа бызшәа афонд аус анауаз, абар фышықәсоуп ушьҭа аусура аанкыланы иҟоуижьҭеи, иаҟаӡам иара абызшәа афонд ҳәа иҟаз анкьа, ахырхарҭа дуны иҟан ахәыҷтәы литература, ахәыҷтәы сахьаркыратә литература аҭыжьра, еиуеиԥшым агәыԥқәа аус руан, иҟан авторцәа, аус здаҳулаз ҳара, иара убас асахьаҭыхыҩцәа, иара убас ашәҟәы дизаин ҟазҵоз, насгьы полиграфиатә ҩаӡара ҳаракыла иҟаҳҵарц азыҳәан ахәыҷқәа иазхьаҳарԥшырц ашәҟәқәа, насгьы егьырҭ абызшәақәа рыла иҭыҵуа ашәҟәқәа иреицәамкәа иҟаларц азы Урыстәыла иганы иҭҳажьуан. Иара асахьаҭыхцәа ирацәаҩны аус рыцаҳуан, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵаны, иҷыдоу адҵақәа рыҭаны иҟаҳҵон ашәҟәқәа, қәра-қәрала, дасу рықәра иаҵанакуа, ирыхәаша, ирызхаша, аурыс литература аҟынтәигьы иҭҳажьуан. Аенциклопедиа аԥсуа ҩыра ҟалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны иҭыҵуа акоуп ахәыҷқәа рзы, убригь дара рықәра иаҵанакуа еиқәыршәан, 3 шықәса инаркны 6 шықәса рҟынӡа ахәыҷбаҳчақәа изҭаху иаархәартә, иара убасгьы хәыда-ԥсадагьы рылаҳарҵәон. Адунеи аҟны ахәыҷтәы литература аҿиара амҩа ианылеит 17-тәи ашәышықәса инаркны. Иахьатәи аамҭазы уи егьа ауадаҩрақәа ианысзаргьы, алитератураҿы хазы иҟоу хырхарҭаны ишьақәгылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.